kawibawan puri kauripané lamun jani. Pencingah kauripané pamekas. Ih, Déwa Ratu raméné. Nah, né suba nyiriang. Rerainané panjaké pada jani mawinan ramé nyanggra rerainan gumi. Biin besik né, maciri guminé laluh gemah lipah loh jinawi. Saja to, Jin. Sing ulian kawikanan Ida, kawicaksanan Ida Sang Prabu ngwawa ngénterang panjaké dini di kauripan pamekas. Ngwawakin masih ban suécan Ida Sang Hyang Brahma Kawi. Nah. Oh, duh, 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 duh. Mana apa tuh? Ih, Déwa Ratu. Apa tuh, Kenceng? Dagangé majéjér-jéjér. Ih, ajaka marérot-rérot. Nah, majéjér patuh marérot. Oh, gitu. Mapunduh, malontor-lontoran, dagang woh-wohan. Ih, dagang woh-wohané, mapunduh, maturu dagang buah-buahan. Dangin to dagang panganggo kain kamen luir baju pamuang celana. Dangin dagang kamen ento ada lantas dagang jaja. Nah, sakancan jajané ada ditu. Jaja laklak. Jaja, jaja giling-giling. Jaja klepon. Wih, jaja lapis. Jaja batun bedil. Sat. Wow. Mara-marané laisan batun bedilé. Dija, dija to? Di Kuwait aja di Irak, lais batun bedilé. Di kepetak tepung lawak kan bocil orang lain. Ais. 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 Dagang apa to? Ada lais maceluk to. Dagang jaja getuk, ké. Nah, getuk lindri to. Getuk lindri, lakar lais, sela sawiné to. Lakarné kasela, misi nyuh makikih, macampur gula. Wih, saja. Jani muduhin. Oh, lais karo jani jaja getuk itu. To, ngetop getuké jani. Cara gegendingané ngetop jani, tawang ki getuk, betul jani ngetop. Tawang ca langah-langah. Hah? Langah-langah. Langah-langah. Oh. Kéngkéné awak di puri kan sing ten lali. Men ki tawang ca jangan. Tawang ca. Tegar, tegar. Nah. Nah. Sore-sore padang bulan, ayo konca pada dolanan. Rene, rene, bebarengan. Wéh, adi kéto jeg ci ngepir. Yé, iki mau keneng kan sing Duit. Nah, kuting. Rene, rene, bebarengan. Rame-rame, toko jaga. Kaing, kaing. Ya. Kaing, kaing. Ya. Kaing, kaing. Ya. Itu. Apa cek, cek gitu? Iya, mau tuh. Pasti ada ngemplongin tuh. Apa, wé? Cicingé kaing-kaing di ngasang. Ih, gendingné misi kaing, kaing. Tuh bungut si kaing-kaing tuh. Ao, misi sek, tuh sek. Gending aku misi kaing-kaing. Gendingné gitu. Kaing, kaing. Pelih tuh si kaing-kaing. Rembulané. Pelih. Kéngkén badasné. Kaing, kaing. Rembulané yén disawang kok ngawé-awé. Kaya-kaya ngelingké. Untu kabéh yuk turu sore-sore. Gaduh. Bénjang sebelas yang udah magending. Ada suud magending sing rusak balon. Nah, koné luung apal cang magending to. Gerak apa ngenén bedik-bedik? Kodok seloko selo. Ah, seloko selo. Dumun ya, dumun. Nah, tungguin. Nah. Pang luung, pang semangat, nah, pang. Nah. Jani da cai engsap. Tekéning geginané tuah dadi parakantini di kauripan. Jalan dabdabang penampilan. Apa dia ada buah kanan itu? Nah. Apa titiang antenang semua medal palungguh Cokor I Déwa, yan dirgamayang titiang, tulia sekadi Ida Sang Hyang Semara, maplemahan ing jagaté. Cai Paramahan, langsar. Ah, inggih, titiang. Ya. Tan mari lédang kayun. Cén makawanan, mapan mabukti, malarapan sania cita, gilik saguluk, mateman sida antar, paundukan wangunané buka jani. Alih di parhyangan. Nah, sampun becik asri makasami samalika, nénten rered manah ipun panjak ngaturang yadnya agung. Pura Kahyangan Jagat, dang kahyangan, kahyangan tiga, panti dadi neked pamrajan ini suba pada sami. Sami. Menika sareng apikin sareng sami. Alih di pawongan. Aduh, banyak sampun pegedek, pekenyung, sing né sangkaning ada pangiket. Awig-awigin, mawastu tegeh kukuh dresta. Sing ngawag-ngawag. Tulisanan suratan awig-awig. Abang banyak saja tegeh. Nah, alih di palemahan. Nah, asri. Ih, orang. Lingkungané bersih, aman, siskamlingé jaga-jaga tetep ketingkatan. Ané utama kebersihané to tingkatan. Nah, amanané bersih. Nah, nah. Rewuh bhinedané sing dadi pawas. Inggih. Liang sebet suka duka masandekan. Suka duka titiang. Nah, yan alih pidabdab wewangunan dong suka. Wala ada masih ané madan kondén paripurna, madan nyarik pragat. Napi né déréng puput menawi? Nah, palinggih dong suba kuala, niskalané upacara. Pemlaspas neked ngendag linggih mapedaging, ini dari kondén. Ring pamrajan agung pamekasné. Upakara ngendag linggih itu. Nah, oh, makawanan, pamupus nak lingsir pinaka Bagawanta. Nggih. Iring ini. Ya. Jadi, kayang purnamaning kedaseni. Aduh, Déwa Ratu. Déwasa Ayu, nglaksanayang Déwa Yadnya. Purnama Déwasa Ayu, Déwa Yadnya apa buin misi kedasa? Kedas lanang suci. Oh, maksud taur kesana. Oh, taur agung. Oh, caruan. Somya butuh kala nih. Mateman Déwa ini. Oh, nah, ini. Ya. Ingetang. Rekamané suang-suang. Nggih, nggih. Yén lakar nyanggra Ida Sang Maraga Sadaka. Inggih. Yén indik nyanggra pangrauh Ida bangga. Cai deh, Sadaka. Nggih. Yén patut ngongkasang mancagra. Titiang. Tukang, tukang cai. Nggih. Kan napi patut nih? Banten. Bangunan. Tukang tetaring, belawa tukang ubat. Yén ngalih ron busung jeg jagal, ayo. Yén ngalih ron busung tiing napi ja luir? Bang Hyang titiang. Ya, biar tukang bongkot. Inggih. Tukang penek. Tapi Bang Hyang Agung, dudonan yadnyané sing kéto. Bang ada masih wali. Wali, balih-balihan. Bebali, beda. Bebali, nih, bebanten, bemuka. Kémeng cang ningehang. Wali, wewali, balih-balih, melénan to. Wali aja balih-balihané melénan. Yén wali. Yén wali sakral. Oh, pinaka runtutan aét yadnyané. Betara terus sing dadi awak-awak ngadan. Wali itu. Oh, pamané. Kan. Topéng Sidakarya. Topéng Sidakarya. Wayang lemah. Wayang lemah. Rejang. Baris tekok jago. Tuh, madan wali. Tuh, wali. Dulurin lantas ban gegitan. Nah, ban gegitan. Kidung kawitan warga sari, warga sari. Nyak biasané lali ke pesantian. Kena benci ngrambang, Bu. Nah, aku kan siwa laku ini. Ini banyak duwéné puniki truna truniné sapunika. Kan nang salat ri, titiang nak drika to punika. Ci tetap ada di itu. Apa? Ci tetap ada di itu kan sebelah sini. Tetap ada kan itu. Tetap itu muruk bareng kidung apa tetap pulas di itu barengnya? Tetap itu bareng melajah kena gitu. Oh, luwung ya. Nah, yang saja melajah nang édéng nyak ya sing ngresep. Oh, kénten nih. Warga sari nih. Hei. Ih, banyak tuh. Olohan yang penting. Isabella. Sing nyau. Nang urin sih. Tebang. Kéné yén warga sari. Bingung kan, bingung. Udah jelengit di umur kami murna. Kopi ayo layah lagi saya nemu tadi pada cang kenyat lah. Kalau mau balik radio. Sampun cang gong layah gitu. Kecup. Itu yang sekarang melajah nah. Nggih. Pang da pati kecup itu. Begini. Ané muluk cager. Majeng aédan matetuasan tur anggono. Nah. Iki pengajian bikin tios ring dayu tukang wénten pengayah. Truna-truni. Sing mula tuak. Nah. Tawang iki. Yang tahu barang gedé. Benci gedé, terus cacing milu gedé. Apa gedé itu? Sing nggih, sida. Ajiné mula pati angel-angel. Pecalane dini di pamanakan. Nah, itu. Mara jangkep. Gusti Ayu Ratih. Aduh. Ini mara sajanya aduh. Pemulun dané Ratu. Besengan. Manut ring kawéntené dasar satu rupa. Tata wedana. Tata wedana. Semua semita. Melasih. Alep. Epleng. Adi nyén dané ngayah, tengah nyén. Yo nyén. Dong pino-pino nyén. Sing apa luwir? Kopi. Nah, langsung dadi sosok kuat. Inggih, ya. Nah, langkah pucak langkah, misalnya, batu-batuan. Wénten sarang. Nunasang unuk jejatan walungan enak karang karyannya. Inggih, ya. Lunga syukur. Ayo, nyangro, ya. Sagala pengayah, ya. Dong, pina-pina, nah. Intan, intan, garis, garis, garis. Naik, beri. Nagih ati. Krana duwé sané tunas tiang. Mawinan parek pramatin ring ajeng Cokor Déwa titiang. Sedeng melaut pesan, Paman. Né gumanti ulian tiang gelah. Awinan paukudan gelahé ngisengin ukudan Paman. Pang sira jadi balé bengongé buka jani. Nggih, nggih. Nah, ada mula syaratné raosan gelah, Paman. Kéwala, nang lautang pada negak. Inggih, nawegang titiang dengan Palungguh Cokor. Duaning sampun makasami sané pacang nyanggra pangandikan duéné sampun siaga mangkin wénten ring ajeng. Urusan. Sing jaga lén baos gelah. Gelah mula lakar nglanturang. Kénkén gumantiné baos gelah né suba liwat. Nyanggra karya agungé dini di tanah Konang. Apan mula liu punian gelah. Wewangunan pamané makejang suba praga. Mawanti-wanti gelah ngraos kéné, Paman. Gelah sing sida lakar ngwerdiang jagat kauripané. Yén sing kis kasungkemin ban pangabih, kéto masih lan panjak-panjak gelah. Inggih, inggih. Madaging dadi wacana. Mengah ring sesuluh ring kakawin Ramayana. Brahmana satria maha dulu. Sujatinya paras-paros sarwa naya. Wikutan penata. Iya, ilang. Tanpa wiku Ratu Sirna. Yén rerehang ring panjero désa. Punika sampun sané mangda sinunggal yén sampun sareng sami pangabih dué minakadi panjak-panjak yén sampun sinunggal kayunan ring kalih manah majanten jagaté jaga landu. Nénten dados puput antuk Cokor Déwa kemanten jaga murtiang jagat. Yén ten ungil kadi atur palepan dué, ipun ipun kacana sami. Titiang minakadi pangabih Cokor Déwa. Kadi seseret sané adung titiang. Pateh makadi Ida Sang Brahmana kalawan Ida Sang Satria. Cokor Déwa pikalih ring panjak. Angayu baca kena gelah rasa galang apadang suba né jani pamekas. Indik pangabakten pamané suba rasa yang kamuling maring maring. Kéto masih Paman. Né saratang gelah dumadak kayang pamekas yén Paman buka kéné. Adané dini di tanah kauripan. Wala. Lén jani lakar baosang gelah. Apan karyané suba nangsek, Paman. Gelah meled nawang. Suara patrané di pamekas, Paman. Apa ké suba pragat katur makejang. Gumantiné gelah nawang pang sing tuni ngawinang. Rered mungguing kawibawané suba liwat di tanah kauripan, Paman. Nagingin kadi wecanan Palungguh. Maka sami sampun sela paduduéné, sampun katuran titiang. Kakewanten wénten pinunas titiang ngangan. Satmaka titiang nanging pinunas Cokor Déwa ngadeg. Mangda sampunang Semana pada kewanten punika, ini wénten dados, mangda wénten pabaosan punika ring pasemetonan punika. Nyet manah ipun matur, sapunapi dresta dué sané sampun lumah. Yén rereh ring ningsikin Cokor Déwa pamekas ring pasemetoné punika. Yén Cokor Déwa muputang antuk sewala patra. Kasar antuk titiang matur kurang. Makadi anak rasa Cokor Déwa tan macepun. Nah, yén wantah matur, Cokor Déwa tebih, Ida Hyang tebih, ngawéntenan atur. Napi pemalihan tetandingan yata pamargin upakara. Sampun sami wénten sami ring pacarubané. Niki titiang sukil ngertang. Wénten sampunang sumeliya. Sampun mengah taler ring awig-awig, ring sajeroning darma caruban putra pemah. Sampun mamargi Nah, kéto suba. Lan mau usaha bareng-bareng yang luar biasa. Paman, Paman panjang-panjang lah kéné. Ring ajeng titiang nglungsur pangampura. Cokor Déwa sampun sauning. Saking tigang rahina titiang ring puri katuran matiang. Nénten naenin polih. Ida Paman. Banyak duwé ring pawidangan sané kapel. Durung sida ipun malih titiang sami mangda ngaturang ayah. Punika awinan ngriinin titiang ring Cokor Déwa. Jaga nglungsur mapangalah ring panjak duwé sané durung keni ati titiang. Sedeng melaut pesan buka Paman ngraosang indik panjak. Indik pangayah nglekar ngayah mai ka puri. Kéwala rasa gelah samatra soleh dadi laksanan Pamané, Paman. Jadi mawinan buka kéto. Ané sanang lakar nahang Paman kemudian dadi gabang Paman. Napi malih ring tata titi titiang ayah kampuh sampun. Sing kéto nyén Paman. Iya Ayu Ratih pianak Pamané kemudian tepang Pamané di Karang Kepatihan. Mula sangkaning Paman sing lestari lakar ngemang ia ngayah mai puri Paman. Wah, jeroné uling pitung dina lebih suba mayah. Ngatur ngayah ka puri. Dadi cening pianak beliné sing ada majelawat. Saking kéngkén. Matur sisip mamitang. Ring panjak duwé sané tiosan. Yén ipun ngayah ring puri, ten keni raris aku ipun ngambil karyan. Pas kabaos, pianak patih. Kemudian kéto ban Paman makena. Yén belokané Yayu lakar kebang Paman di Karang Kepatihan, ben pidan lakar ngenah. Ni mula galah melah pesan lakar ngédéngang kebelokan. Ada ratu tukang tuné tunasin. Yén suba lantas sida suéca. Ya, ida lakar gumantené ngicénin kéngkén. Inggih, inggih. Apa buat yang meluk ke pianak? Kemper titiang. Inggih. Dong belog né cening sing baan kangkén uli ka puri. Dini suba nak tongos ngidih pepajan, nah pepajan. Yén belogipun kapan titiang, teng adi setengah belog. Mana kayang kewekas ya sing bisa lakar belajar déwék. Lugra titiang. Yén sapunika, ngriinin titiang durus nonton. Jaga ngrereh panyeroan duwé, pianak titiangipun. Nah, yén kéto ulang-ulang sekarang. Menawi aturipun kewanten kénten. Pianakipun namet wonten ing manah titiang. Pas kalintang nyeneng sayangipun ring pianakipun kantos ten kuwengipun tangkil. Yén kéto nyalanang sayang, soléh, bané ban gelah, nané jani Paman. Gelah Paman masih tangkil kén ratu tukang itu di pemrajan. Dipaebat dengan Paman itu ngelanang. Kéngkén sorané pangga kanti ngawénang ngelanang ini kawibawan gelah ini. Dan bareng-bareng jasa. Yén inggih punika nénten sandang malih baosan punika agung. Titiang jaga nabdab nagingin sakadi wecanan Palungguh Cokor. Parindukan premiya pada Paman, gelah saget. Gelah saget. titiang mangdané mapayas. Nak pacang lunga kija puniki Gusti Ayu. Ya. Yén kéné ya padukané. Pastika tiang suba. Bibih Waraja inget tekén semaya dugas. Inggih, inggih, napi nika Gusti Ayu? Kadén rajin tiang masemaya dugas niki. Pang semengané tunisan tiang mapayas. Réh di puriné ada karya agung. Mula patut iraga dadi panyeroan, wah bakal ngaturang pangabakti. Inggih punika, inggih, inggih, inggih. Lan suba tajeg Ida Baskara di pati niki. Kemudian adi ajeng tiangé sing kuda. Kéngkén mirib pamargin ajeng tiangé. Apa dé, ia aji suba satekén semaya dugas niki. Gusti Ayu. Duaning yén Gusti Ayu dados pangabih, sané paling utama irika ring puri, samalih karyané kalintang ageng pisan, sampun majanten nénten polih ngrereh Gusti Ayu mriki budal ring Karang Kepatihan Gusti Ayu. Yén kéné ya parundukané. Makita masih tiang matakon tekéning bibi. Indik napi, Gusti Ayu? Apa né ajin tiangé, yén masemaya tekén di panjak, patut cara ngajak tiang, bibi? Lom ring semaya. Di pradiné saja patut, bibi. Sing dawet sangkaning né bakal arep wibawan ajin tiang dadi pangabih. Oh, yén cara bibi, cara tiang, nawang kéngkén ajin tiangé, jeg setata kepek pekeng ngaturang ayah. Yén panjaké lantas ané situ arep nawang. Keloni lantas semayané, sing di ajin tiangé kasengguhang popok, bibi. Samalih popok ring ipun panjak makasami, sapunika Gusti Ayu. Nika sami Gusti Ayu punika. Apa biar lantas ané tiangé dini di Karang Kepatihan? Bibi kadén suba nawang. Uli cening, uli tiang inget tekén dadi manusa. Tiang sing nawang mémé. Ngelah tiang lantas ulur paka. Duka mekas ajin tiang. Né patut wah glandingin tiang. Né patut wah tunasin tiang ajak sawai-wai. Kéwala. Selip sanja peteng lemah ngaturang ayah di puri. Waluyané tiang piti kilangan kita. Pati krapit tiang kema mai. Kéngkén patutné tiang matingkah tiang sing nawang bibi. Gusti Ayu. Gusti Ayu nak pariselsel puniki ring angga nggih. Dan sandang bes banget pariselsel ring indik punika Gusti Ayu. Pamekasane mangkin sampun Gusti Ayu pacang seneng Gusti Ayu. Pangkéngkénang tiang sing bakal sebet. Ring tekarang bibi pasemidangan. Pesu kepencingah tiang sing dadi. Duaning Gusti Ayu kesayangan antuk Kanjeng Gusti Ayu. Kema sing dadi, mai sing dadi, kanca ngomong di Karang Kepatihan. Kene buka raos bibi nebusan. Orang tiang seneng, dijane tiang demen, ngancan kelihang ngancan seneng apa tiang iki. Oh, bane bang wenten tunasin aja, mekadi tiang Gusti Ayu yen kantun nyeneng sapunika. Nah, indik puniki sampun sane mangkin pacang tiang. Napi ngawenang ajin Gusti Ayu? Setata seneng aturang ayah ring puri. Kenapa nih? Kan nanging budal kantos ping tiga, ping empat tiang masoda. Punika ring Karang Kepatihan, dan nanging budal, dan rauh. Kenapa dengan anak bibi tadi tiang? Dados mangkin sampun titiang uningang. Irika ring puri, nak ngaturang ayah akeh pisan. Samalih bajang-bajang. Kalintang tiket-tiket Gusti Ayu. Inggih. Né nak kéngkén tumbén jeg cara nak mamentos. Yén biasané aji mara rauh, kupuh cening nyakjakin aji. Béh, aji rauh, aji rauh, saha meteton, mecik-mecik cokor. Né mabalik, ajak aji ngraos, mecik nak kéngkén. Wau rauh aji. Aji mara teka. Sampun marayunan aji. Ngudiang cening ngunduhang aji marayunan. Ayu nawang. Yén pangayah di puri janiané. Jak, Bang. Kan kaajeng-ajengan apa keneh ayu. Mawinan aji sing ana uyuk, undukan ayu lakar pangajengan. Jak medek ajeng-ajeng sarung. Bé bak, bé céléng, bé siap, bé kambing, bé apa keneh ayu raos. Napi malih karya aku ngira-ngira. Nah, kéné. Bibi belog, bibi. Dados titiang belog. Yén tugasé bibi, bibi milu ngiringang jani aji. Ngaturang ayah ka puri. Bener. Nggih, sapunapi titiang. Amat yén liang bibiné. Sebab tinggal bibi kéngkén baos aji. Ini. Keneh bibiné ngalih bé siap. Jak bak moyang. Motah. Bé bébék masih merdua. Moyang. Bé céléng masih meliang. Bebas. Ngacak. Oh, yén titiang sareng ngiringang Gusti. Bé lawar putih, lawar barak, saté sing kuangan di puri. Yén bibi milu bakal ngiringang ajin tiangé, pasti ke bibi bakal motah di puri. Nah, ini. Yén iya sing ayah di puri kan dia pulang. Kéné jadi dengking basah. Mokong permangkin. Wih, kalau kemung-kemung nas. Ih, yén kénten titiang sering sampun ngiring Gusti ngaturang ayah ka puri nggih. Mangda nyak titiang mokong, bas sapuniki titiang berang pisan Gusti. Gusti, Gusti. Ah, yén kénten kokomo wénten taler. Wih, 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 wih. Ya. Wadah kokomo dah. Aman telaga ini ngah. Jambangan ageng. Jambang gedé. Yén di pradéné nyilem titiang ring kokomo punika, mih ilit Gusti nggih. Kan ilit nas begitu. Amat ya ledang kayun ajiné. Napi malih sané ngaturang ayah. Wantah bajang jegég-jegég aji. Patut sampun alih ring karang kepatihané. Indayang takénan panyeroan duéné. Ping tiga ping pat ipun masoda, masuk kemawon sodané ring karang kepatihan. Odang wén sakan indrayanané ring puri becik-becik, sané ngaturang ayah puniki bajang jegég-jegég aji. Nang do kanti kedok untu penayu, nebak rasa pelaksanaan. Yén aji atepung miber sing ada keneh aji buka kéto, nak bajang jegég-jegég. Bajang gondong, pak gondong abet pelong aji sing ada. Napi yukti aji bajang ngerang biang-biang baru aji? Hah? Biang baru? Wah, nih. Ning awinang ayu jak salah tampi ké pajalan. Ada jelema masadu. Malah jager titiang aji. Wén sangkaning las cara titiang ngaturang aji, ngaturang ayah ring puri. Ini yang aksi. Sampai ceriki mabétan ring kira karang kepatihan. Manah titiang aji nénten mangda pikayun mepanga. Kimulan kayun aji né sapunika. Tumrap dados nénten magalang-galangan aji. Nih, Yu. Nang debes liwat men cening nampén pejabat. Cara raos aji nang harus. Mula sing ada nyeh aji mater lakar melaksana. Yén dadi warta sapunika, dok kapan wénten prasida. Nah, ni benyit masadu mikir ayu. Pecah bener cek nyabrak kan udah jadi lagi juga. Pang talang aji, nyén ngaturan bungut nih. Hah? Sira balik pasang ring panyeroan duit nih. Panyeroan? Nyén ya? Ipun mongkég aji. Mongkég? Teman-teman. Mangkin pacang ka puri, Gusti. Titiang mangkin ngiringang Gusti. Ngiring naang, napi mangda titiang nyak mokohang sakadi baos Gusti. Sakéwanten titiang purun ten ulam bawi, Gusti. Kénten genit titiang, ah, ulam bébék wau titiang demen. Ah, Gusti Ayu, pacang sareng ka puri nggih. Ah, ulam napi Gusti Ayu seneng, Gusti Ayu? Mangkin ngiring naang. Ngerasa ibu cara. Pamanakang ibu. Jit ibuné belus, mawinan ngrecep ban raos, pang purna dané Gusti. Nyak kalau pedek, Hé. Tiang. Yén nyai dot cara ngaturané. Nggih. Aduh, piodalan gebogan gaé gedé nah. Aturané ke pura. Gedé aturané sinah gedé kusurnya. Nah, itu mah rasa punika. Napi malih di pradéné madaging, kénten ulam ayam, kakak napa. Agung dados lungsur titiang. Sok nyi pang betah pas. Waduh. Yén bungut nyi aturnya, apa upahné? Né no. Né. Mangkin bungut. Né. Titiang ngaturang bungut. Yén sira titiang ngaturang. Apa atur sira? Nggih. Dané ampun madué cangkem, titiang lah siki kemanten. Kalah pun pedek pun. Pantes pun maceramah kamu sengit. Indik napi nika, indik napi? Nak kéngkén né dadi sing ja panyeroan. Rejane bibi ngempat. Indik napi, Gusti Ayu? Ada bibi matur pesan. Matur napi? Mai malu. Matur napi titiang? Ari sira titiang matur. Nggih, mangkin ampun jantenan. Ampun tinggal bibi. Nggih. Itu bibi matur kéné tiang. Indik. Meneng dong lagi. Langsung makan di tiang. Walau iya nyamat, yuk. Wah, cakep. Gusti ngentenang titiang nika. Yén kena titiang pemelaé, Gusti suwun titiang atur ngayah. Ngelah pun jelema pemenang. Napi, Nek? Ya. Bibi semeken matur urusan dengan tiang. Ini napi nika? Awinan dané aji nénten budal-budal. Dané nak seneng ring puri. Ning atur ngayah makajang jegég-jegég, napi malih bisa pacang rerauh tiang baru. Tadi bibi matur begitu. Saja becik. Ah, dija nika, dija? Jawab. Jawab pidan nika. Itu aja pesan. Ané nika wau nika. Bener. Dong luung angsal. Né wau rika. Gusti Ayu. Gusti Ayu nak duka yukti nika nggih. Makesiab saja tiang, makesiab nak kayaknya nih, Bibi. Ajin Gusti Ayu nak wénten ten sapunika. Titiang wantah rumandi nyujudin kayun Gusti Ayu. Sing ada buka kéto. Dan wénten. Sing lakar liana. Yén melenteng niki jumur titiang sampun apian. Nak sampun lantang jumur titiang niki. Man, nak dané Gusti Ayu sekata parisulsal kan kocap maderbe biang kantun nika. Aksamang titiang wau. Ten sampun kedoken titiang. Ngukuh aturipun. Yén patut laju rauh tangkil saking puri, titiang wantah aturang panjang Prabu. Ni yukti wau titiang mapakan aji. Ini Mbah Haji mau pengidian. Bilih-bilih yén ada jelema lakar ngorta. Orta di margané saget tepukin cening kawan. Ada nak masaru kéné, ada nak masaru. Yén ia luung tekin cening tekin ati. Né melah-melah sinah saman. Yén ia gedeg tekin ayu tekin aji, sinah jelek ayu jelek aji, lakar saman. Wih, Dewata Raja Wisunané sampun mamurti ring jagat. Eruh makasami. Niki sampun anggén titiang pepelajaran. Menawi manjane, mangdane titiang pratiaksa. Mangdane sampun anggén titiang jam setata mutu. Raos saking Yén mara orta di warung, kadén cening sing dadi resep. Niki yén pantes dulu resep pang jukutné, nyampun dulu pejalan cening sedina-dina. Hah? Napi turut titiang aturang ayah kaputrian, Aji? Mawinan Aji kanti 10 makejang. Ya. Mabalik mai ngalih ayu mulih. Sawiréh Aji di puri anak. Mungkin sampun ampun. Yén panjak cening, cening kelih panjak. Arin Aji atang Aji pangadung ayah puri. Jani ayu pianak Aji. Bingit ten Aji sing bang Aji ngatur ngayah. Yén alih ulin makebles mara rekat. Nanging jeroan. liung sing bangat jenengan. Né, ngayah cening mapunia. Diaku sedeng ajeng Ida Sang Hyang Wrasmana. Pang sing aji kéngkén. Ah, titiang sareng mesti sareng. Kéngkén sajawiné nyai né patut. Wih, sareng becik pisan, titiang sareng. Hah? Nanti dia mangkin kala becik titiang pacang bergaul ring. Nah. Wénten nak kena tuna mesti. Hah? Nak kena tuna. Nak ngudiang aku nak kena tuna. Men niki di kalang kebaktian kebaktian sira. Sampunangipun dengan aji. Ipun aja tata benjul. Pamekas mangkin. Durusang aji marayunan pun. Puniki panyeroan mémé sampun ingkirang jam pesonin. Yén unduk marayu sing aji lah, unduk jadi. Ada kalah sampun. Nah, nah. Bala, piteket ayu sing ning tenang. Di subané cening nyocok kok kuliah. Pang bisa cening ngajian kongos aji. Pianak I Patih Agung, cor singgih yen paribasa. Né, aku lima. Nah, sejawan itu. Gegaén yen cening kadi puri. Gegaén keset don, makai. Man kok kina napi nyemak? Nirdo nirguna gegaén itu, Bi. Ratu tukang ojo melajah. Melajah makarya banten. Melajah makarya banten. Aduh, Gusti, tiang perlu nih melajah makarya banten. Nah, iya. Tiang pacang tumbas banten ring griya, tiang lain. Aman, iya, iya. Yén dadi cening manikuan pangupnian dadi aji pang dadi tukang. Né manut gégén manut trilontar adia prakerti. Né unduk mateduesan, unduk majajaitan, unduk tetandingan banten. Nyén déwaning tukang. Nyén patut guruning tukang banten. Né jepang ukudan cening. Pang sing ulah laku, marep tepuk dané kéné jak ukudan. Kéngkén ki dané Gusti Ayu, nak mula kéné, pang sing. Oh, berlalu coba banten. Titiang pacang naos saja. Pelajaran déwék, né mangkin. Durusang, durusang. Di subané pinang-pinangan tiang, kéngkén baos ajin tiang saja. Inggih, nak wah tapak sapunika. Sotané iraga dadi manusa. Mulan patut koné, di bajangé bakal melajahan déwék. Yén pimanipuané di subané lantas ibu, yén nak nawang, nganggoang lantas ada nak nganggoang. Ditu lantas melajah kéngkén bakal melajah, suba bakal nyangkil pianak, suba bakal ngayin somah. Nah, itu suba gitu. Inggih, pamekasane mangkin, iring dabdabang inggih mangkin itu putih aturan ayah. Paman berada kerudung ngajak timpale berguru pajang-pajang. Saduanten nak reken matalang pungkas titiang panyeroan. Sekar apa? Mangga wénten aturan. Mangga matalang, sing mriki buku kene matalang. Mang, mau dadi tukang umah piring. Men kéngkén déwék dadi parekan mula kéto, bengong ati tekén pangayah ya. Ada mapamit. Ada ané rauh. Marut tangkil, tukang jaga di perantanan ratu. Kéngkén. Kosong cumuh né batang uyah aku. Seket balé suba nyakan. Mih, tuh, aku duwé bakat nang karya néné. Nah, udah lu hitung dari Sang Prabu. Gimana sih? Dané ané sabat-sabat uling gumi, uling ribuan. Sing ada rauh, dané Gusti Ayu pangayah itu. Kapialan kéngkén, miripné dané tujuan. Yén asin sing suba dané rauh, ajiné iring sing kéto beneh. Ajiné sing kéto. Ajiné kan mabubuk. Sing rauh dané né. Né sing suba iring kan tanggung jawab. Oh. Suba liu mapamit pangayah. Nah, nah. Dané ngajak, ngajak ada rauh suba nglingsirang sing kéto. Oh. Alah, kupri dulu lah. Nah, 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 nah. Wau sama titiang. Duh. Nanti tiang sama. Nggih, dados wau, Ro. Tangkil. Beli, beli, nak dadi panitia aja dah, Ro, nih. Nah, pengurus. Jang jaja getuk. Ah. Awak-awak kenegang jaja getuk. Eh, kejuang dané Gusti Ayu, ya. Persis kéné getuk kencang. Demikian. Aksamang saja tiang. Kasepan tiang lagi, tiang ngantos ajin tiang. Oké, Ben. Marah ajin tiang. Dané niki ring tiang mriki. Tiang bakal ngaturang ayah niki. Eh, nika, nika. Ah, nika dumun, nika, nika dumun. Tahu kan, Gusti Ayu, emang tiang pesakéh karyané. Ah, sané mapamit akéh, sampun, akéh, sampun. Akéh, Gusti Ayu. Matur sing Imain tiang punika. Inggih, mumpung wénten. Mumpung wénten. Becik menika. Agak sing lampung tiang. Kesiang, kesiang pada bayu. Ini bedik pengayahan ini. Gitu. Aduh, lagi. Oh, iya. Terus, iya. Busung, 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 busung. Ini gimana? Bedik jadi ini apa, apa, apa? Kéné laporané, sampéan tumpeng kuangan buin telung tali. Né tawang kan, sampéan penyot kén kuangan buin 50. Oh, sampéan penyot kai nampi. Sampéan penyot 50, sampéan tumpeng telung tali. Sampéan nyimpen buin 12. Sampéan nyimpen nok 12, oh. Alat-alat sih. Alat japit. Nah, terus, Pak. Alat japit. Ya, ngaé budak. Ngaé bagian enam tali, kan. Oh, dia lah bangkang, deh. Kan enam tali 500. Eh, beli dumunang ya, gembangan yang lingeran. Sampéan tumpeng, bang, telung tali. Sampéan nyimpen 12. 50. Sampéan tumpeng. Oh, sampéan tumpeng. Sampéan penyot tuh. Sampéan penyot 50. Kan, tumpeng, telung tali, alat japit. Alat japit, enam tali. Enam tali. Ah, ah, ah. Mutu, kan? Élingan sareng Gusti Ayu, élingan. Mutu aturan anu. Tapi betul. Betul, kok busungnya aturan konyang. Ngomong, konyang aturan. Moné juru pendéké suka gitu kan ini. Mumpung nang, eh, nang, yang. Kok kontol liunnya beli ngemang yang ke jejahitan mungkon main jadi moné busungnya. Ya, keras banget. Wéh. Yang main mumpung mau kali-kalian liunnya. Jawab jenik-jenik nyai tadi. Wéh, sing tadi jerecat, Bang Las, belum meyaja, nake. Ai, bibit ini, jam main malu apa, ya? Iya, iya, masih bisa kemudian. Wéh, biasa pengayah, eh. Yén kudu ada karya apa, yén jawab tak mau kaya, jawab tak mau biang, gitu. Wéh, pengayah kudu kan suka, bakalan, mau ini rencana, ya. Apa ben nutur ora ingat? Kuwi dimulihin makejang apa busuk pada melimo bapak. Dia mau pamit, ya? Oh. Ada ngaba semet. Ada ngaba busuk. Eh, lu dadong ci ngaba busuk, ngaba besar sangkil, kalau di buri. Sampéan penyot kén kuangan buin 50. Oh, sampéan penyot kai nampi. Sampéan penyot 50, sampéan tumpeng telung tali. Sampéan nyimpen buin 12. Sampéan nyimpen nok 12, oh. Alat-alat sih. Alat japit. Nah, terus, Pak. Alat japit. Udah ngaé budak. Ngaé bagian enam tali, kan. Oh, dia lah bangkang, deh. Kan enam tali 500. Eh, beli dumunang ya, gembangan yang lingeran. Sampéan tumpeng, bang, telung tali. Sampéan nyimpen 12. 50. Sampéan tumpeng. Oh, sampéan tumpeng. Sampéan penyot tuh. Sampéan penyot 50. Kan, tumpeng, telung tali, alat japit. Alat japit, enam tali. Enam tali. Ah, ah, ah. Mutu, kan? Élingan sareng Gusti Ayu, élingan. Mutu aturan anu. Tapi betul. Betul, kok busungnya aturan konyang. Ngomong, konyang aturan. Moné juru pendéké suka gitu kan ini. Mumpung nang, eh, nang, biasa, deh. Yang. Kok kontol liunnya beli ngemang yang ke jejahitan mungkon main jadi moné busungnya. Ya, keras banget. Wéh. Yang main mumpung mau kali-kalian liunnya. Jawab jenik-jenik nyai tadi. Wéh, sing tadi jerecat, Bang Las, belum meyaja, nake. Ai, bibit ini, jam main malu apa, ya? Iya, iya, masih bisa. tiang. Wéh, biasa pengayahé. Nggih. Yén nuju ada karya apa ya, jawab tak mau kayak jawab tak mau tiang gitu. Wéh, pengayah kudu kan suba. Ah, bakal nguap ini kencang ya. Apa ben nuju rorainan? Wéh, dimulihin makejang apa busuk pada melima bapak. Dia mau pamit, eh? Oh. Ada ngaba semen. Ada ngaba busuk. Wéh, tu dadong ci ngaba busuk, ngaba sal sangkila, kalau di puri. Ci busuk di puri, apa mulih ke masih? Apa gitu, mirip gitu. Ah. Beli, yang main makejang malu, besok, besok. Ya, aturin, Nenek. Siapa bakal budal ini? Iya, dia ada, dia. Tapi lima. Lah, iya,